Assalamu alaikum. Tamam murubbi bái báiyain beggún salamot dili dua. Intin bout mashallah bái indi kessú arosur babote asé. Bout pressure ókkol diye dahá zar. Tar Arzu Alekin, Arzu Alekin, enen hoiyóre asé mara dara hátorale baijjá taijjá maincóre dóriyóre ikká dikká bout goródde dahá zar, video clip de asé share goródde dahá zar. Tóile añí uán hoóbolla saidde bazi ókkol. Kemfor bútore asé de beggún, añára beggún Rohingya, 10 lak. Kessú Bangladecór pablik ot asé, eçé asé. Gorib garab manúic ókkol, gór duar nái de manúic ókkol hókumote aní diyé, di diyé, eçé refugee r mazé, eçé refugee card banai diyé. Tará eçé refugee r license hár. Beggúne zano de hotá, honó ocubida nái, beggún kolma foijjé de musolman. Tarár decór mazé, zettór mazé añára así, alhamdulillah, Allaye raikké. Tóile hé decór pablike añáráre bicí ador muhábbot, izzot somman gorér. Tóile tarár hók bone fúañti asé mili zuli táki ere háiloi bolla. Yíanor mazé añára beggún kúci. Alhamdulillah, aró zodi bicí aiyé de óiti gele yó, yían añárálla ekkán fúañijja óibo, sáñti óibo, héndilla buzír. Tóile ar part mazé zai. Zibá Arzur party asé, híbar moula, híbar zibár leader murubbi accíl, híbar nái. Zeén niki dóro Nur Salam tará accíl diri. Tóile hín duniyar mazé tará honó izzot honó hamai no fare, Nur Salam tará. Ki hamaiyé de? Doulot hamaiyé, maincór nafrot, boddua hamaiyé. Tóile tará zodi uggúa bála manúic óito, uggúa óile insánor zubanor mazé tarálla ki táito, izzotor lofzó ekkán tákito, yá tarálla honó in nái. Tóile íba de asé decóttu ekkuare Bangladecóttu íbare nelai di félai íba giyé goi. Tóile zibá uggúa Ayub buli hoiyóre de asé manúic accíl, goto hailla ne fori ba bum plas óire de asé mara giyé hoddé fúna zar. Óni no Allah betor zane. Ín honó aijja group tuli decólla buli hoiyóre de asé, jahad goríyum buli hoiyóre de asé, honó héndilla group honó íbare honó te dóri rakkíl de no. Ín tar fet falibólla te íba goijjíl de. Uggúa mujahidor group, uggúa mujahid uiththé, íbar bútore ekkán mujahidor sistem táa foribó, torika táa foribó. Honó sistem sára, honó torika sára, honó hagos sára, honó kessú sára. Héndilla zodi aññí zodi 10-12 zon manúic loi zodi aññí uggúa group kúli, aññí uggúa jahador mujahid endilla endilla, ín luwa no za hotá ín, ín mana no za ín de asé, honó uggúa fol kuni hoijjé de maincór dóri asé, yían ekin no goríbo. Ín tará hodin, tarár sifore goijjé de, ín tarár fet falibólla. Ín gunda, mamali, sur, dahait hodin ikká ikkáttu tani tuni aní bola zuri. Tará de asé uggúa ki nam hoór de asé, hátiyar hodin fa. Available fa, kini no faille kere buli fa. Héndilla ari. Tóile uggúa manúic doulotolla, doulotor uzu zodi lalsi ói de óite gile, ete beggín goré, murder goré, kidnapping goré, killer ókkol ói, mafia group uddí kariye, taráre honó mujahid hoó no zaibo to. Taráre ki hoó zaibo de, uggúa mafia group, mafia hoiyóre uggúa group nai ya. Ín de asé, ín hotornak group, ín de asé, ín tarar ham óilde ki, dui lombor danda goríbo, tará tiañlla buli de asé maincóre kotol goríbo. Ín Europe or mazé, America Tamericar mazé furaiya ín mafia group. Ínoré hín dóra zaibo de. Zahil ókkolóre. Zahil, zahil hoilé gom no, ín zahilottu aró hotornak koum ín. No buzó? Tóile hotá Misiror mazé de Feroinne de kúda dabi goijjíl de na. Tóile te eddur asé héndilla ín no goré. Tóile koumor bútottu aijja héndilla héndilla hotornak manúic ókkol foida óiye de dahá giyé. Toi kemfor bútore zodi ki ham ín zodi zari zodi asé de óite gile, ehón Bangladecor hókumot bodoli giyé. Zibá insaniyot asé de manúic aiccé ehón. Ere. Age zennó uggúa maiyafua accíl dai óiye de Indiyar mazé, íbar bútore insaniyot héddur dahá no za. Mogor tákileyó íba kúla hala dahái no fare, mogor bútoijja bicí de asé íba hóraf maincóre de asé mouka diyé de asé. Ehón rifujir bútore zodi ki héndilla lutfat, torcar ókkol zodi ki zari asé de óigile, yían tuáñra añára yíanoré silent gorí, nizam gorí no faijjúm. Tutule no faijjúm. Zodi yían ammár zodi am pablik zodi ki abas tulé de óigile, am pablik zodi ki háñçe de óigile, yían mamala aró dhoóñr ói zaibo, yían mamala aró gorom ói zaibo. Kiyólla koumoré koume dam no de, izzot no de, fatta no de. Kiyólla añára Rohingya koum óilde íba koumor goddar, koumor barik, koumolla bahádur íba. Oinno uggúa masi, masi asé de, masilla dó ki hoónne, les funot di táke. Tóile íba añárattún íbare nizam keéngorí añára gorí, íbare báñgi keéngorí foribó buli hoilé, íbare zodi añárattún mithái felaité mone hoó de óigile, e gundá fundá, lafanga, dahái, sur, kilar ókkol, iín tonore zodi añárattún zodi sáf gorí zodi hótom gorí fela foré de óigile, añárattún fule start, fule fas añárattún ki gorá foribó? Bangladecor president zibá hókumot asé, ehón íbaré añárattún mozbutor sáñte asé, añárattún dorhás mara foribó. Endilla mozbut manúic tíaiyóre dorhás mara foribó de, direct affidavit sobut loi só hókumotor dase añárattún dorhás mara foribó. Hé decor hókumote zodi híbar babote zodi kodom zodi tuillé de óigile, iín tutul ói no faribó. Kemfor bútore torcar iín tutul ói no faribó. Kiyólla kemfo yíanoré ehón sefti gorí security di raikké de Bangladecor hókumote. No buzó? Oinno decor manúic tákile iíne de raicen ókkol dedde, háibar háiddo ókkol dedde. Mogor kontrol gorí asé, seftir bútore security di raikké de óigile, íba óilde Bangladecor hókumot. Hétolla, hé tottór mamala hín zodi añárattú hótom gorá foré de óigile, añárattú komplain gorá foribó de haré sirif fula cúrumma Bangladecor hókumotoré. Dhaktor Yunus íba bála manúic, uggúa dhaktor manúic, Allah wala manúic. Íba uggúa fura world or mazé uggúa sine de endilla uggúa manúic. Íbaré zodi direct zodi añára zodi complete fat fat buzáiyeré ek fura ek lofzó misá hotá no golaiyeré zodi ki ziín ziín gorér hóram maincé iín zodi añára íbaré zodi report complete diyé de óigile íba full action loi zaibó, mamala iín ekkuare íba hótom gorí di félai faribó Allar modot loiyeré. Ham ziyánoré ze torika loiyeré hótom gorá foré, hé torika loi gorá foribó. Ar dhoilla torika zodi estemal goillé, yían tutule añára buzái no faijjum. Tutule buzái no faijjum. Hókumot kodibattún takot asé, íba fare. Íbattú faribar takot asé, étalla ziín refugee mazé manúic ókkol asó, hás gorí iínoré dorhás gorá za, onora ziín kabel manúic ókkol asó, onora héttua féttua zahil anfor goru sóolor dikká manúic zon ziín asé, aga gujja no sine de, híinor abasoré lati maro. Iínor abasoré dhoraiyeré de asé onora forodar bútore luwai no táikko. Onora lekó, dorhás do, dhaktor Yunusoré onora complain goró. Refugee r bútottu zennúa mastor Muhibullah accíl, híba refugee r bútottu uthíl de noó. Hé decor president loi dol óiyeré direct Europe ekkuare America zaiyeré giyé dol óil de noó. Toi yían yó híbattú strong manúic ókkol, education wala manúic ókkol, laik kabel manúic ókkol asé de noó onora, náki nái? Asé de noó. Toi onora les funot di tákonor bojá ki? Ki onorattú ere ki doulot asé de bicí? Hé? Ekkán zan, yían hoódde endilla zan, tuáñrar hobáiyor zan loi félaiyé, hé? Toi onora antaza gorí soó na. Ar ere goru sóolor dikká mazi tazi hodún tuillé diya, iín onora iínoré fatta no do. Ziín mazi ókkol asé, anfor goru sóolor dóil manúic ókkol ziín tuillé, onora iínoré fatta no do. Iín hodún manúic óddo noó, iín manúicor sókolor mazé boro boro cóitan ókkol. Onora age cúruttu híinolla complain goró. Híin loiyóre bicí sain goré, kemfor bútore asé, torcar ókkolor de osol mazi híin loiyóre bicí sain goré. Onora mula foijjonto, gujja foijjonto dóriyóre onora bekkín dahái do, dhaktor Yunusoré. Rasta sirif yían ekkán asé de. Pablike abas di, miting gorí, abas di, word nosiyot gorí, mocora gorí, talim di, iín tutule buzái fare de ham noó iín. Tutule iín buzái no faribá. Sirif e decor hókumote faribá Allar modot loiyóre. No buzó? Onora sailé ere kemfor bútore ziín mazi tazi hoiyóre hodin manúic ziín niki tuilliya, híin ottu onora bodoli félai faribá. Laik laik ocók gorí fare de endilla lekáfora zane de héndilla manúic ókkol tarár zagar mazé loizaiyóre di faribá. Onora age sáta zodi sáf gora foredde óite gile, hoñsora sáf gora foredde óite gile kemfor bútore agottú mazi ókkol change gorí félo. Ziín mazi tazi hodin tuillé, anfor tanfor manúic, ín sáf gorí change gorí félo.